Shalom. Juah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan. Man kita kerina si i bas gereja enda bage pe si i rumahta masing-masing. Sebelum sibenaken kebaktinta, mari sisikapken pusuh ras ukurta guna ngadap man Tuhan. I bas kita ersikap, maka mari be kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 479 ayat si pemena. Mati. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage sidengkehken momo kerna perdalinen perpulungen Tuhan bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo enggo i-share i bas WA jemaat. Jenda lit piga-piga penekanen si ate kami, si peseh kami, si pemena lebe kerna peridin anak kitik, ibahan i bas kebaktin Minggu tanggal 26 Desember 2021. Man banta kerina orang tua si ateta ngikuti peridin anak kitik enda, banci sidaftarken ku pertua diaken sektor masing-masing. Si peduaken, kerna Natal umum i bas tanggal 25 Desember 2021 ibenaken jam 8.30 WIB melalui live streaming. Berita Diakonia Bandung Barat kerna sakit opname. Si pemena lebe Noel Manopo Perengenangin, anak turang seninanta Bapa Noel Manopo Perengenangin i bas sektor 4 nari. I bas tanggal 9 Desember 2021 i Rumah Sakit Immanuel, janah gundari enggo mulih ku rumah. Mari sitotoken gelah bas pemulihen pe banci meterma dan. Si peduaken turang seninanta Bapa Einge Surbakti, sektor 5 nari. Operasi usus buntu i bas tanggal 16 Desember 2021 i Rumah Sakit Borromeus, Runggun, ruangan Carlos 309. Bage pe turang seninanta ntah pe anakta Handayani Beru Tarigan, emkap pupus Bapa Handayani Tarigan sektor 7, i bas tanggal 16 Desember 2021 enggo laksanaken operasi i Rumah Sakit Hasan Sadikin, Gedung Parahyangan, kamar 413. Bage pe turang seninanta Nande Epidonta Ginting, sektor 7, i bas tanggal 16 Desember 2021, irawat i Rumah Sakit Angkatan Udara Banjarmasin. Mari sitotoken turang seninanta enda gelah banci lampas kerina sehat. I bas minggu enda si bengketi me Minggu Advent si peempatken. I bas minggu enda kita iajuk guna ersikap nimai kerehen Raja si Mbelin, si enggo erpadan reh maba kita ku bas kinirajanNa si rasa lalap. I bas Minggu Advent enda pe iajuk kita gelah reh tutusna erpengarapen nandangi kempak kegeluhen si rasa lalap i bas Kristus. I bas si e, idilo Dibata gelah tetap nggeluh selaku anak-anak kinirajan Surga si enggo iselamatken Dibata, si teridah arah perukuren, pengerana ras perbahanenta i bas kegeluhenta. Jadi i bas minggu enda kita banci ndatken cara si payo guna ngalo-ngalo kerehen Tuhanta Jesus Kristus. Perpulungen ipindo tedis. Mari sirende kita i bas Kitab Ende-endenta 479 ayat si pemena, siendeken dua kali. bas gelar Dibata Bapa, si erpadan mereken dalin terkelin, i bas gelar Jesus Kristus, si tubuh maba kedamen ku doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si tetap nemani kegeluhen manusia. Dibata Bapa ras Tuhanta Jesus Kristus mereken kemalemen ate, kekelengen ras kiniteken man bandu gelah. Amin. Si nguda-nguda e pagi mehuli kulana, jenari ipupusna sekalak anak dilaki, anak e pagi igelari Imanuel, ibuat Dibata ras kita. Ibuat i bas Matius 1 ayat 23. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia, alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 399 ayat 1 seh 2. Mari sora puji Tuhan, endesken ende-enden riah. O surga doni ersura kerina. Mari rende muji Ia alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. La ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam, terpuji Tuhan rasa lalap. Mari kerina manusia sipuji dage Dibata, rendelah ersuraklah kita kerina. Ersadalah ukurta e, mujiken gelar Dibata. Ersurak dage kita kerina. La ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam, terpuji Tuhan rasa lalap. Perpulungen banci kam kundul. Tuhan Dibata kap si mada kegeluhen, subuk i doni bage pe i Surga. Terpujilah Kam, Tuhan, Kam kap si mada kegeluhen. Dibata kap pengarapen si jadi jaminen keselamaten man kerina manusia. Ipuji kami Kam, Tuhan, erkiteken Kam enggo njamin keselamaten kami. Padan Dibata tetap kap tahan seh rasa lalap. Ipuji kami Kam, Tuhan, padanNdu maba ketenengen ku bas pusuh ukur kami. Sipuji Tuhan alu ras kita rende arah Kitab Ende-enden nomor 395 ayat 1 ras 2. Sipujilah Tuhanta e, Dibatanta si erkuasa. La ersibar kuasaNa, liasna enggo tetap. Marilah kita kerina sipuji Tuhan bas geluhta, mbelin kekelengenNa banta kerina segedang geluhta. Pujilah Tuhanta e, si ngerajai serinana. E maka kerajan jelma mehuli jadina. Marilah kita kerina sipuji Tuhan bas geluhta, mbelin kekelengenNa banta kerina segedang geluhta. Mari dage bengket kita ku bas paksa teneng, ngakuken man Tuhan kerna pengarapenta si megati kote nandangi kejuah-juahen dingen keselamaten si enggo isikapken Dibata. Paksa tenang sibenaken. Amin. Dibata enggo erpadan reh ku doni enda, guna ncidahken kemulianNa man kita kerina manusia. KerehenNa e maba dame ras keselamaten man manusia. Kai ndia si bahan tanda ketutusen ateta i bas nemai kerehen Jesus peduakaliken? O Tuhan, ngaku kami megati denga kote kiniteken ras pengarapen kami. Buen denga kebiaren doni ngaturken perukuren kami, asangken janjiNdu si jadi pengarapen kami. O Tuhan, pegegehilah kami. Sisehken pingko-pingkonta man Dibata alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 462 ayat 1 ras 2. ku Tuhan, sampat, o Bapa. Yesus Tuhanku, penalemenku, aru ateku kuendesken man bandu. Sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat, o Bapa. Sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat, o Bapa. Alu mehamat asa bancina perpulungen, mari radu ras kita tedis. Dibata dem i bas Ia kekelengen, si tep-tep iberekenNa man banta kerina manusia. Aminna pe kita la sikap ngalo-ngalosa, tapi Tuhan tetap reh ndahi kita. Kata Dibata si jadi palas man banta guna ngalo-ngalo Tuhan, nina, "Dage, tutus dingen sabarlah kam nimai kerehen Tuhan. Nehenlah sekalak perjuma, kuga ia tutus dingen sabar nimai seh jumana mereken ulih si erguna. Sabar ia nimai udan si reh nandangi merdang ras udan si reh kenca rumpah page. Tetap min kam erpengarapen, sabap wari kerehen Tuhan seh me." Ibuat i bas Jakup 5 ayat 7 ras 8. Marilah meriah ukurta, i bas kita enggo ngaloken padanna, e maka rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 80 ayat 1 ras 2. Yesus geluh ni tedingku, Kam me kegeluhenku. Kuendesken me diringku, sede paksa sipatku. Nangkas terang tuduhken bangku, kerna pengakapenndu. Kesikenku tetap i adepenku. Sope lenga kita ngogeken Kata Dibata bagian si pertama, sibegiken lebe pujin, sada pujin i bas anakta Permata Purwakarta nari, Kerawang nari. Ya, sikataken bujur man anak-anak Permatanta, Tuhan memberkati. Gundari seh kita ku pengogen Firman Tuhan bagian si pemena ibuat i bas Roma 15 ayat 7 seh 13, dibacakan secara antifonal. Kita kari si dilaki ayat ganjil, kam si diberu ayat genep. Roma 15 ayat 7 seh ku 13. Berita Si Mehuli isehken pe man kalak si labo Jahudi. Bagi Kristus enggo ngaloken kam, kam pe alokenlah temanndu sapih-sapih kam, gelah terpuji Dibata. Sabap kukataken man bandu maka Kristus enggo erdahin guna kalak Jahudi, lako ncidahken maka Dibata setia i bas nehken padanNa man nininta nai. Janah gelah kalak si labo Jahudi pe banci muji Dibata erdadanken perkuah ateNa, bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "E maka kukataken bujur man bandu, i tengah-tengah bangsa-bangsa si deban, rende me aku muji gelarNdu." Tole nina, "O kam kalak si labo Jahudi, meriahlah atendu ras bangsa pilihen Dibata." Lit ka pe tole tersurat, "Puji Tuhan, o kam kerina kalak si labo Jahudi, pujilah Ia, o kerina bangsa." Bage pe nina Nabi Jesaya, "Turah me tunas i bas urat Isai nari, keke me ia pagi guna merentah kalak si labo Jahudi, janah man bana me kalak si labo Jahudi e erpengarapen." Dibata sumul pengarapen, Ialah ndemi kam alu keriahen ras kemalemen ate, erpalasken kinitekenndu man baNa, gelah erkiteken gegeh Kesah Si Badia reh tambahna pengarapenndu man Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Maranata. Sope si dengkehken Kata Dibata i bas minggu enda, mari ertoto kita. Bapa kami si melias, sisembah kami i bas gelar Yesus Kristus, Juru Selamat ras Pematang geluh kami. Bapa, i bas minggu si badia enda, metedeh ate kami jumpa ras Tuhan. Tek kami, Tuhan, Kam ringan i tengah-tengah kami. Pengarapen kami, Tuhan yang melawat kami. Tuhan beserta kami saat enda. Ngerana Kam, Tuhan, enggo sikap kami megiken KataNdu. Urasi dingen pebadiakenndu kami. Sabap reh kami bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Senina ras turang i bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Kata Dibata si seh man banta i bas Minggu Advent si peempatken enda, ibuat i bas Kitab Jesaya bindu 7 ayat 10 seh ayat 16. Jesaya 7 ayat 10 seh 16, Enda kuogeken secara tunggal arah lebe enda, mari siperdiateken Pustaka Si Badia si lit i tengah-tengahta. Bagenda katana. Itenahken Tuhan ka sada nari berita man Ahas nina, "Pindolah tanda man Tuhan Dibatandu. Tanda e banci i bas ingan si mbages nari, e me kematen, ntah pe i bas ingan si meganjang i Surga nari." Ngaloi Ahas nina, "La kunggit mindo tanda, la ateku ncubai Tuhan." Megi si e nina Jesaya njabapsa, "Genduari begikenlah o kesusuren Raja Daud. Kesabaren manusia enggo keri ibahanndu. La kin akapndu bias e? Maka kesabaren Dibata pe ikerikenndu ka atendu? Dage Tuhan genduari mereken tanda man bandu e me, mehuli me pagi kula sekalak si nguda-nguda, jenari ipupusna me sekalak anak dilaki, janah ibahanna gelarna Imanuel." Kenca enggo pagi dem belinna, dingen ngasup ia erbahan keputusen jine, i je me pagi bangsa enda minem susu ras man tengguli. Tuhu, ope denga seh pe paksa si e, negeri raja si dua e, si pebiar-biar kam genduari e, enggo pagi jadi ingan si melungen. Sehna i jenda. Salom. Mejuah-juah man banta kerina. Salam sehat. Senina ras turang i bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Lit pernah sekali sekalak pengkhotbah i bas pembuka khotbahna nina man jemaatna, jemaat e nggeluh i bas erbage latar belakang. Lit deba si erdahin ku tiga, lit deba buruh pabrik, si mungkin saja banci lit sip malam ras sip pagi. Adi sip malam kenca bacing wari Minggu e pe ia masuk, janah lanai bo sempat istirahat, langsung ku gereja bicara hari Minggu, bertepatan ia mulih. E maka nina pengkhotbah ndai bagenda, "Senina ras turang, kam si hadir enda," nina, "apai atendu ku Surga? Tedis kam," nina. E maka spontan kerina kalak tedis bas ingan kundulna. Tapi sekatan sekalak Mamre kundul arah pojok. Perban masuk sip malam ia erdahin bas pabrik, me bage, adi Karawang ah rata kap pabrik, daerah industri. E maka la ia tedis, perban ia munduk-unduk, setengah begina, setengah lang, bagem si ibegina. E maka tedis kalak ndai, ia la tedis. "Puji Tuhan," nina pengkhotbah ndai. E maka sipeduahken nina pengkhotbah ndai, "Apai atendu ku neraka? Tedis kam," nina. Sada pe la lit si tedis, kecuali Mamre si pojok ndai. Tedis ia. Setengah-setengah sadar kuakap ah ndai me bage. E makana tatapna, la lit si tedis katan ia ngenca. Enggo ersurak kalak si deban. "O bulang, ku neraka atendu maka tedis kam," nina. Sadar kapndu ia. "Aku kap ngenca si tedis e atena." Nina pandita tedis arah mimbar si pengkhotbah ndai. "O pandita," nina kapndu belakang nari. "O Pandita, nen min kalak enda sada pe la tedis. Aku ngenca tedis ras kam, e makana aku ras kam nge ku neraka e, Pandita," nina akapndu belakang nari. Senina ras turang. Kam me labo lit bage. Menghadap Tuhan, berikanlah persembahan yang terbaik man Tuhan. Pernah sekali kubegi sekalak senior pendeta si enggo pensiun. Nuri-nuri man bangku i bas sada orientasi pendeta-pendeta. "Aku lit pengalamanku permen," nina. "Rembang ka kalak Sembiring enda anak beru kam, aku da kam ceko bakangku, anak beruku kalak Milala enda," ningku. "Rembang Milala mergana. E maka kilandu aku. Dari segi umur pe da kam, tuan aku ndauh sekam," nina. "Labo dalih kila," ningku. Turikenna pengalamenna khotbah bas sada gereja i kuta. Ngasa masuk jam 10, jam 10.30 e pe lenga lit kalak ku gereja i bas masa e. E maka mulai piga-piga menit reh me dua kalak Moria. Lain la lit, pengurus gereja pe la lit. E maka rukur aku nina, "Uga akapndu carangku melasken kata man Moria si dua ndai permen?" nina bangku. "Ih, aku lo kuangko, kuga kin nindu ngatakenca melaskenca bengkila," ningku. E maka ningku, "Tehndu kin permen," nina. "Adi biasa senina ras turang enda enggo terpaksa kuban, o senina si dua-dua, bagenda kata Dibata," ningku nina. Nah, senina ras turang, nggeluh enda dem alu erbage. Hidup sudah sulit dan penuh beban, jangan ditambah lagi dengan hal yang sulit. Aku la kuteh kecibal latar belakangndu, tapi tek aku, kam punya kerinduan saat ini berjumpa dengan Tuhan. Sope kam mempunyai kerinduan, Tuhan sendiri sudah merindukan berjumpa dengan kam. Sekalenda, firman Tuhan si seh man banta merupakan sada pendilo man banta, uga kita ngejapken kehadiran Dibata i tengah-tengah Minggu Advent si peempatken enda. Sope kita menyambut Natal, uga nge enda enggo persikapenta. Kenca kita mentasi Advent sada, dua, telu ras kalenda peempatken, apakah kita sudah memberikan persiapan yang terbaik man Tuhan? Senina ras turang, mungkin kita pernah berjanji. Apakah janji e tepatindu ntah lang, tapi pernah kita berjanji. Atau kalak si deban pernah erjanji man banta. Sekalenda, Tuhan berjanji nandangi bangsa Yehuda. Nandangi Raja Ahas si memerintah i Yehuda. Sieteh maka kenca Salomo, kerajaan Israel pecah menjadi dua. Satu di utara dan satu di selatan. Di utara ada 10 suku. Janah Kerajaan Israel, kerajaan utara menamakan dirina Israel, ras kerajaan selatan Yehuda, dari dua suku, suku Benyamin dan Yehuda. Senina ras turang, Raja Ahas erpengakap maka ia kitik ibandingken kerajaan Israel, saudarana sendiri. Kerajaan enda bertikai, berperang, la siangkan. Enggo ndekah kenca Israel Raya, kenca Salomo, bangsa enda pecah menjadi dua. E maka megati Israel mengadakan kontra politik ras bangsa Aram guna menyerang kerajaan Yehuda. E maka kata enda seh. Ipeseh Dibata man Yesaya, gelah ipesehna man Raja Ahas. Tuhan merjanji jenda, maka dua bangsa si berkolaborasi guna naluken Yehuda melungen kedungenna. Tapi senina ras turang, justru Yehuda mengandalkan kekuatan bangsa Asur. E maka Raja Ahas justru berpura-pura menolak kerna pedah si ikataken, tapi janji si ikataken Dibata man Nabi Yesaya, segelah janji e ipeseh man Raja Ahas. Itulakna janji Dibata e. Padahal latar belakangna Raja Ahas sudah mengadakan kontrak politik ras kerajaan Asur. Kemudian hari justru Yehuda dihancurkan Asur. Enda me latar belakang i bas kitab Jesaya enda. I bas kepura-puraan Raja Ahas, la kunggit mindo tanda, la te kuncubai Tuhan, padahal sudah ada kontrak politik yang mengandalkan kekuatan manusia dan mengenyampingkan kekuatan Dibata. Senina ras turang, bangsa Yehuda mengalami ancaman. Tapi raja yang tidak takut akan Tuhan, bagi Raja Ahas, justru mengandalkan janji bangsa Asur akan membantu guna memerangi bangsa Israel dan bangsa Aram. Mungkin kita pe pernah nge mengalami hal si seri. Bicara sekali kita iperhadapken ku bas masalah, ku ise nge enda kita lebih condong mengandalkan dirinta? Apakah kita mengandalkan Tuhan atau mengandalkan dalan keluar si ibereken doni enda? Enggo ndekah sitik Covid si membatasi ruang lingkup kebersamanta. Bahkan si membatasi kita jumpa ras Dibata, beribadah bas gereja enda. Tapi apakah Tuhan la erdahin i tengah-tengah situasi kesulitan si nihadapi kita bage pe gerejanta? Tentu Tuhan adalah Tuhan yang sama, yang pernah berjanji man bangsa Yehuda, yang pernah berjanji kepada Nabi Yesaya dan Raja Ahas. Maka labo pernah itadingkenna bangsa enda. Labo ipediatna bangsa enda mengalami tekanan bicara ia reh man Dibata. Tapi justru bali halna bagi Raja Ahas, kita berdalih, kita mencari perlindungan untuk menyelamatkan, membebaskan kita. Kari sinen kai arti Immanuel? Si tentu jadi tema kita i bas Minggu Advent enda, Dibata ras kita. Senina ras turang, mungkin saja geluh enda daham ninta bagi si natap deleng enda. Dauh-dauh nari itatap melinang mejile kal, tapi adi ideheri dem alu rambah duri, batu-batu cadas yang tajam ras debanna. Bagem geluh enda. Bahkan pe maun-maun saat kita i datas sitatap ku teruh kitik kerina. Padahal kalak si deban si teruh kita, itatapna kita ku das kitik kang. Labo lit bedana geluh enda. Tapi apakah kita memaknai di balik kesulitan ada janji Tuhan yang luar biasa ku tengah-tengah kita? Senina ras turang, Immanuel, Dibata ras kita, atau Allah yang bersama kita, menyatakan diri terlebih dahulu sebelum kita datang kepada Dia. Hal enda nuduhken maka keleng ate Dibata melampaui segala akal pikirenta, melampaui segala si iandalken kita bas geluh enda, melampaui segala sakit penyakit, penderitaan si nialami kita. Senina ras turang, kita la sisada. Kita tidak sendirian karena Tuhan ada beserta kita. Mai kin si nuduhken maka Tuhan yang akan menghibur bangsana, si mereken ketetapen man bangsana, aminna kam bangsa si kitik, tapi kam adalah bangsa si ikelengi Tuhan. Mungkin kita pe si hadir paksa enda, bage pe perpulungen Tuhan si i rumah, mengalami erbage-bage situasi yang sulit. Mungkin saja siakap Tuhan e ndauh ras kita. Mungkin ninta, "I ja kin Dibata paksa lit kiniseran enda reh man bangku?" I bas pasang surut ekonomi si nihadapi kita, i tengah-tengah tekanan yang sulit, erkiteken masalah Covid si merajalela sangasa genduari, si lenga sieteh kapan berakhir. Tapi labo berarti mengatakenca Tuhan tidak bekerja, tapi justru Tuhan mereken dalan si mbaru, membuka dalan si mbaru i tengah-tengah situasi yang tidak mungkin menjadi mungkin. Immanuel, Allah beserta kita. Hadir i tengah-tengah kita. Senina ras turang. Bicara kusungkun kam. Bicara nina Tuhan. Kai dage atendu kubahan man bandu nina paksa enda. Tentu erbage-bage si ituriken kita. Ninta, "Tuhan, sakit pinakit erdenden bas daging kulangku. Tuhan, usahaku paksa la erdalan." Melala hal si ikataken kita. Melala pemindonta. Labo lit si ngatakenca, "Tuhan, biarkanlah salung kiniseran enda kudalani ras pengasup aku guna ndalanisa." Mai kin si cidahken kita i bas pertotonta dua Sabat ya, "Aku sakit, Tuhan, usaha Tuhan, ini, ini, itu." Tapi apakah kita mengerti bahwa Tuhan yang telah memberi diri guna kita? Adakah tempat di ruang hati kita menjadi tempat yang termanis man Tuhan? Justru kita datang kepada Tuhan penuh dengan beban, penuh dengan masalah. Jenari kap nuinganna bicara, "Tuhan, datanglah, berdiam dalam hatiku," ninta. Padahal hati kita dipenuhi dengan erbage-bage masalah pribadinta erkawiten ku bas doni enda. Apakah kita akan lepas dari masalah? Lang. Doni enda mereken tawaren-tawaren yang termanis. Kentisik ngenca, tapi kenca si sinanami kang si yang pahit. Bage bunga-bunga nggeluh. Tapi Tuhan pernah berjanji, dan saat enda pe berjanji man banta, Dia ada bersama kita. Ia menuntun kedua tangan kita. I tengah-tengah kekurangenta, i tengah-tengah kelemahenta, Tuhan terus bekerja membaharui, membentuk kita gelah banci menghadapi situasi yang sulit i tengah-tengah geluh enda. Senina ras turang i bas gelar Tuhan Yesus. Minggu Advent yang keempat, minggu yang mengingatkan Tuhan telah berjanji. Tuhan hadir di tengah-tengah kita. Tuhan si menghibur kita. Tuhan tidak jauh i bas kita. Tuhan berada dekat dengan kita. Tuhan yang mengatasi segala belenggu dan masalah dalam kehidupan kita. Sekalenda tentuna kita kembali diingatkan, gua kin enggo persikapenta i bas ngalo-ngalo kerehen nai. Adi umpamana reh Tuhan ku tengah-tengahta, kai nge si dapetina kira-kira? Apakah persiapen formalitas pernak-pernik Natal, itu yang akan didapati Tuhan? Atau segudang perbeben masalah e si dapati Tuhan i bas kita? Kekecewanta, persiapen kai dage si pesikap guna ngalo-ngalo Tuhan i bas minggu Advent si terakhir enda? Ntahsa bagi lilin enda menggambarkan terang, dan terang e muncul dari pengorbanan. Ntahsa pengorbanenta nge enda si persembahken man Tuhan. Tandana maka Dibata ras kita. Justru kita bersyukur i tengah-tengah persoalen gerlap gempita doni enda. Justru kita menghadirkan Tuhan yang memberi diri guna kita. Adi ndai singetken i bas kitab Roma 15 ayat 7 seh 13, i bas kitab Oge ndai, maka Dibata e enggo ncidahken keleng atena man banta. Apakah memang keterkelinen si bereken Tuhan justru la tergambar, tertampak i tengah-tengah kegeluhenta si tep-tep wari? Justru keleng ate Tuhan sianggap murahen, sebab kata Dibata la sue ras perbahanenta. Atau memang bagi kai nina i bas kitab Invokasio ndai, i bas Matius 1 ayat 23. Memang igejapken kita maka janji Tuhan pasti ditepatina. Arah sekalak anak si tegelar Immanuel yang hadir di tengah-tengah doni enda, i tengah-tengah kita. Yang bersama-sama dengan kita merengkuh erkiteken kiniseran doni enda. Kai dage si ban persikapenta man Tuhan? Atau kita mencari alasan i tengah-tengah pendilona man banta? Megati Tuhan ersuruh ku bas kita. Ise ndia kusuruh nina. Justru kita lebih menekankan pendahinta, kesibukenta, daripada ndalanken pendilona. Senina ras turang, i bas gelar Tuhan Yesus, lit piga-piga dampar ate singetken i bas minggu Advent si peempatken enda. Si pertama, Advent berpunca ku bas Natal. Memang erti Natal sangat sulit dipahami, sebab Allah yang menyamar menjadi manusia. Dan itu tetap misteri dan pertanyaan yang tidak pernah usai dijawab oleh manusia. Sebab Tuhan sendiri yang menjadi manusia. Advent ningetken man banta, uga situhuna kita memberi diri dan melakukan janji yang Tuhan katakan kepada umat-Nya. Tuhan menyertai kita. Enda labo lit sitik pe inisiatifta, tapi inisiatif Dibata. Erkiteken inisiatif Dibata, maka cara Dibata sendirilah yang bisa mengartikan kai sura-sura Dibata i tengah-tengah kita. Ya, maka perlu tetap kita makeken sikap yang memiliki optimisme dan tetap bekerja dan berdoa. Jangan pernah membiarkan diri diracuni doni enda dan menggadaikan iman kita. Adi kubegi ndai, adi Jawa Barat enda termasuk Bandung Barat enda, mesera denga kal ngurus surat izin nari. Tentu hal enda akan berproses terus. Tetapi tengah-tengah proses si idalani gerejana, ingat, butuh pengorbanan karena Kristus lebih dulu mengorbankan dirina guna kita. Si peduaken, uga kita ngerespon janji Tuhan e. Si ngkelengi bangsana, si ngkelengi kita, gerejana sepaksa genduari enda. Tentu respon erbage-bage si munculken gerejana. Lit deba membangun gereja dan menggonta-ganti apa yang membuat kita nyaman bergereja. Padahal langa tentu e nyaman menjadi tempat Dibata. Lit deba gereja merespon, memberikan aksi sosial yang luar biasa terhadap lingkungan sekitarna. Seolah-olah gereja menjadi bagian dinas sosial. Apakah itu juga menyenangkan hati Tuhan? Melala respon-respon yang ditampakkan gereja. Tapi ada yang kita lupakan. Kita memberi diri dan membiarkan Tuhan berbuat di dalam kehidupan kita. Kita berpuasa, kita berdoa, kita melakukan aktivitas pelayanan si luar biasa tengah-tengah gereja enda, tapi kita lupa terkadang kita menjadi orang Kristen yang lelah dan lesu. Karena apa? Kita mencari apa yang sebenarnya menjadi misteri kehadiran Allah sendiri. Labo min salah. Tetapi uga nge enda enggo sigejapken Tuhan si enggo erkeleng ate, si enggo erpadan erjanji ku tengah-tengah geluhta. Apakah kita menepati janji kita? Kita setia man baNa, seh paksa iket pagi kambal-kambal e. Atau mencari alasan, nantilah Tuhan, tua nanti sudah bisa. E kap makana da kam memon kita kalak Kristen enda perlu ikaji mulihi kai kin motivasinta melayani Tuhan. Lit deba da kam, lit potensi bas ia, tapi ola aku Tuhan bage. Enggo kenca reh pinakit, melayani ateku nina e. E si terjadi. Nah. Bicara kam Tuhan e, ya, apakah sakit-sakit, waktu sakit-sakit kita pakai dia melayani Dia? Tidak. Tuhan membutuhkan orang yang sehat untuk melayani Dia. Paksa kita nguda denga ipakena, labo paksa kita metua pagi kita melayani Dia. Tuhan yang memberi diri. Dan apakah kita telah mempersiapkan diri kita untuk melayani Tuhan? Ola ban alasan. Alu alasan sakit, alu alasan kesibuken ras si debanna. erkiteken Tuhan telah hadir di tengah-tengah kita. Pernah sekali lit pernanden kalak Papua. Atena panggilan kalak Papua dakam adi diberu pernanden Mace nina. Adi dilaki Pace. E maka Mace ndai berkat atena rumahna nari ku rumah seninana si jarakna 1 kilometer. E maka ersura-sura ia naik taksi. Naik taksi. Ternyata supir taksi i Papua labo hanya kalak Papua, lit kalak Jawa, lit kalak Padang, ya, macam-macamlah sukuna. Agamana pe berbeda. E maka kebiasanna dakam adi kalak Papua enda menam-menam seri kap ergana babi ras anakna me bage. Adi anakna oahna arah pudi, anak babi ndai oahna arah lebe. 1 jam kap ndu stopna taksi ndai, Mace ndai la ngadi-ngadi, erkiteken oahna anak babi ndai. Sebab piga kali taksi si lewat ndai rembang, ya, agamana Muslim. E makana lewat terus. E maka rukur ia, lalah erkiteken babi si kuoah ndai makana la pengadina atena. Pasangna akalna. Pasangna akalna, buatna kain panjang. Balutina me oahna. E maka stopna taksi ndai, payo ngadi taksi ndai. Rembang erpeci. Saja sungkun supir taksi ndai, "Mace, itu bukan babi kah?" nina. "Bukan," nina. "Nangka," nina, katakenna nangka babi ndai. E maka, "Masuk, masuk, masuk, mama, masuk," nina. Masuk kap ndu mama kalak Papua ndai arah pudi. Setengah perdalanen enggo ndarat takal babi ndai. Lenga ersora. Biasa-biasa denga. Mulai nandangi 300 meter i bas rumah seninana ndai, enggo ersora anak babi ndai. Enggo kuik, kuik nina. Rempet kap ndu rem supir ndai, taksi ndai. Dingenna merawa-rawa, "Turun mama, mama pembohong," nina. "Turun. Mama pembohong. Mama bilang nangka bukan babi, tapi babi," nina. Kai kap ndu nina Mace ndai? "Bapa, jangan marah dulu. Saya katakan tadi nangka, bukan babi. Memang babi, tapi namanya nangka," nina. Gelarna nge nangka, tapi tetap babi. Mencari alasan. Menjadi orang Kristen jangan mencari alasan. Kenapa enggak ku gereja? Covid. Kok maka la kam reh, ma PJJ-nta kap sekali nda offline e. Maka la sekali pe daftarkenndu gelarndu tatap muka bas gereja. Ya, biar ku Covid nih. Tapi pasar Caringen ada kam, kurang dege sengkapna kedi kupiah. Jangan cari alasan selama Tuhan masih berkenan kepada kita untuk datang. Nah, senina ras turang, tetaplah optimis i bas geluh enda. Labo banci bagi ukurta kerina. Banci sajang pasang surut, sura-suranta la seh bas tahun enda. Atau i bas tahun enda, pengujung tahun enda. Lit kalak si kelengi kita enggo leben ngadap man Tuhan. Tapi bagaimana kita mengarahkan hati kita? Tuhan selalu beserta kita, Immanuel yang selalu setia sampai akhir zaman. Adi selama 2020, 2021, Tuhan memelihara kita. Apakah kita yakin tahun 2022 Tuhan yang sama tetap memelihara kita? Iya dan amin. Ola mbiar. Ola mbiar. Tuhan kita lebih hebat, lebih besar. Sope ipikirkenndu pe, Tuhan sudah tahu apa isi pikirndu. Berikan dirilah man Tuhan. Berikanlah tempat Tuhan hadir bersama-sama kita. Tuhan si masu-masu kata enda, ertoto kita. Bujur Bapa i bas katandu, si enggo mpersingeti kami i bas minggu Advent enda, maka Tuhan la ndauh arah kami. Tuhan ibere kami diri kami jadi ingan Tuhan hadir di tengah-tengah kami. Pakekenndu katandu Tuhan, nggeluh erbuah i bas kami. Sebab reh kami i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Mari tedis kita siakuken pengakun kinitekenta. Ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek Yesus, Anak Tuhanta, jadi arah Kesah Si Badia, tubit si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasana. Reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Genduari sisehken me persembahen pengataken bujurta. Kata Dibata, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, sisehkenna man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena atena. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Roma 12 ayat 1. Iherta ngendesken persembahenta, mari sipuji Tuhan, pasu-pasu bas Tuhan nari. Kami tep-tep wari bas paksa-paksa geluh kami. Kam tetap singkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeh kami guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kapen enda mo tuhu, persembahen si enggo pepulung. Ajari kami gelah mi tetap ngasup mere man Tuhan. Mari sipebulat ukurta, ertoto kita kerna persembahen ras doa syafaat, ertoto kita. Terpuji gelarNdu Tuhan, la erngadi-ngadi. I bas minggu Advent enda, tetap isehken kami pengataken bujur kami man baNdu. I ja Tuhan enggo ngaturken geluh kami, i bas kami ndalani wari-wari enda. I bas minggu si badia enda Tuhan, iendesken kami sada bagin persembahen pengataken bujur kami, lako ipakeken gerejaNdu gelah erbelangna Berita Si Meriah i tengah-tengah doni enda. Tuhan, Kam si ersemulih nandangi anak-anakNdu si enggo nehken persembahen enda. Erlipat-lipat ganda pe ialoken anak-anakNdu arah pendahin, arah kesehaten, ras arah keluarga si nggeluh i bas dame dingen mejuah-juah. Bapa, ertoto kami pe nandangi pendahin gerejaNdu i bas Runggun Bandung Barat enda. Tuhan, Kam si masu-masu kerina serayanNdu, bage pe anak-anakNdu si enggo muat bagin i bas kebaktin minggu enda. Kam si ersemulih dingen Tuhan tetap mereken kepentaren, gelah ku minggu-minggu si reh enda erjilena, erulina, ipersembahkenna arah talenta si ibabana man Tuhan. Bapa, ertoto kami nandangi kekelengen kami si enggo nehken tanda keriahen ukurna. Kekelengen kami keluarga Bapa Mona Perangin-angin, Dwi Beru Bangun, keluarga Pertua Emeritus Bapa Armiana Sitepu, Esron Sitepu, Rapli Sitepu, reh ulina Beru Surbakti, keluarga Bapa Noel Manopo Perangin-angin, keluarga Bapa Jeriko Tarigan, keluarga Bapa Ari Tarigan, keluarga keturunan Bulang Pirak. Tuhan si masu-masu kerina anak-anakNdu si enggo ngejapken kuasa ras penemani Tuhan ku bas geluhna. Bapa, ertoto kami pe nandangi kekelengen kami si lit i bas sakit pinakit paksa enda. Kekelengen kami Noel Manopo Perangin-angin, e me senina turang kami, anak i bas Bapa Noel Manopo Perangin-angin. I ja Bapa i bas tanggal 9 Desember si enggo lepas, ia pernah irawat i bas Rumah Sakit Immanuel, janah genduari enggo mulih ku rumah. Tuhan masu-masu. I bas pemulihen kegegeh ras kesehatenna, Tuhan tetap igejapna keriahen ukur i bas Kam nari. Bage pe senina turang kami, Bapa Einge Surbakti. I ja Tuhan i bas tanggal 16 Desember, ia ndalani operasi usus buntu i bas Rumah Sakit Borromeus. Tuhan si masu-masu tetap i bas proses operasi bage ka pe i bas pemulihen kesehatenna. Bage ka pe ertoto kami kerna Handayani Beru Tarigan, e me anak senina turang kami, Bapa Handayani Tarigan, i ja i bas tanggal 16 Desember, ia ndalani operasi i bas Rumah Sakit Hasan Sadikin. Tuhan, i bas proses operasi ras pemulihen kesehaten si enggo idalanina pe banci min tetap igejapkenna maka Tuhan masu-masu kerina kekelengen kami enda. Bage ka pe ertoto kami kerna senina turang kami, Nande Epidonta Ginting, i ja i bas tanggal 16 Desember, ia pe ndalani perawaten i bas Rumah Sakit Angkatan Udara Banjarmasin. I bas enda pe i bas proses pemulihen kesehatenna, Tuhan tetap masu-masu. Tuhan, ertoto kami pe nandangi kekelengen kami Kania Beru Ginting, e me salah sada perpulungen Tuhan i bas Bandung Pusat nari. Bage ka pe kekelengen kami, Bapa Hendra Milala. Kekelengen kami Karo Salsalina. Kam tetap Tuhan masu-masu i bas keluarga enda. Kam si masu-masu kesehatanna. Bage ka pe ertoto kami kerna kekelengen kami si enggo ngadap man bandu, Karo Christian Bangun, i bas liturgi penguburen si enggo ilakoken pe, Kam tetap si mereken pengapul nandangi keluarga kerinana. Bage ka pe Bapa, ertoto kami nandangi kerina ngawan ni perpulungenndu i bas Runggun Bandung Barat enda. Dikune lit anak-anakndu bas paksa enda pe. Lit sura-surana guna ndahiken pendahinna. Terlebih anak-anak kami Permata si paksa ndarami pendahin, idatna pendahinna, Tuhan. Bage ka pe anak-anak kami si sekolah denga, ipasu-pasu Tuhan, gelah banci erdalin alu mehuli, seh ka pe pagi tamat ia bas persekolahenna. Ras anak-anak kami si kitik pe, lupa ia magin dingen nginet erkiteken ngayaki gedang daging kulana. Bage pe kerina orang tua kami si enggo Saitun pe, ipasu-pasu Tuhan. Megegeh ia. Tek kami, Tuhan, maka ia tetap berarti i tengah-tengah gereja Tuhan enda. Bage pe nandangi anak-anak kami si enggo seh umurna guna erjabu. Tuhan mereken teman si cocok sepadan man bana pe. Endesken kami kerina pelayanan gereja Tuhan tengah-tengah runggun enda, i bas kegiatan Natal ras kerina kegiatan-kegiatan pelayanan Tuhan masu-masu. Tuhan masu-masu pendeta si melayani tengah-tengah runggun enda pe, pake Tuhan alu lebih luar biasa. Terpuji Kam, Tuhan. Endesken kami me pertoton enda, sebab reh kami bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari tedis kita. Dibata kap pengarapen si nteguh. Ia enggo erpadan jagai dingen mabai kita ku bas kegeluhen si tuhu. Reh me Ia pagin, maba kemalemen ate, rikutken padan si enggo ibelaskenNa. Erpadan aku, Tuhan, kujaga me kinitekenku i bas erpengarapen man bandu. Reh me Dibata peduakaliken maba kegeluhenta ku bas kedamen si rasa lalap. Erpadan aku, Tuhan, tetap njaga diriku i bas kedamen si ijujurkenNdu. Kemuliaken me Kam, nimai Kam reh engkelini kerina tinepaNdu. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, mari sipuji Tuhan, rende kita Tuhan Dibata si nemani. Tuhan Dibata si nemani, sejumpa ka kita pagi. Ia tetap si ngkawali, Tuhan Dibata si nemani. Sejumpa kita, jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Sejumpa kita, jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Tuhan Dibata si nemani, kabengna cilinggemenndu, pedahna pangan tendindu. Tuhan Dibata si nemani, sejumpa kita, jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Sejumpa kita, jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Mari radu ras kita melasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Ola min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Tuhan Dibatandu ras kam kap. KuasaNa mereken kemenangen man bandu. Ngena ateNa kam, dingen i bas keleng ateNa iberekenNa bandu geluh si mbaru. Rende dingen meriah ukur Ia erkiteken kam, bali riahna ras kalak si i bas pesta. Nina Tuhan, "Kerina si suin enggo Kupepulung, enggo Kuambekken si erbanca akapndu mela, e maka alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari." Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siangayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam, itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina. Perpulungen si kelengi Tuhan, erkite-kiteken kebaktinta enggo banci erdalan mehuli, mari masuk kita ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin. Selamat wari Minggu, salam sehat man banta kerina.